Бу оҕуруотунан дьарыктаммытым ыраатта иһин. Ыраатта гран ылан бараммын оранжерея туттубутум. Онно үлэбин арый элбэтинэрдим, поддержкам улаатан гран ылбытым, оранжерея тоҕус талтылаа дьиэ тутуннум. Уонна водовозка, УАЗ водовозка уугуттарбытыгар күһүн саас уугуттарбытыгар көмө буолла ол сэнэн биһиэхэ. Черновой үлэбин батын дьоннорум оҥороллор, уолаттары, папабыт. Мин былаанаттан бу сибэккиттэн рассада түччүтэ бэйэм. Илгы хоругум диэн былаана туох сибэккини арый элбээтинэрдим. Сквергэ үчүгэй кыахтаахпын Түҥүлү скверигэр. Үллэрэ аһыл ыспытым үчүгэйбэт столетиянан үчүгэйбэт таххыбыта. Профи бархатсына. Онтуппун быйыл эмиэ повторяйдааммын туох диэн орнамент түһэрэрим дуу, туора диэн суруйарым дуу диэн токуйдуубун. Сибэккилэргэ улахан үчүгэй сибэккилэр ыстыбыт ити ютубка көрөрбүт курдук дэби ландшафтный посадкалар ийэн оҥорукпутун баҕарабыт. Онно баҕараммын былаана былырыыҥҥыттан хаалаабыт туох саженцы олордуппут голубой ель диэни. Диинэн голубой ель оһоҕор таха шөбөтө көстөр сквердэргэ, площадьтарга наһаа чудук олордубут буолаллар. Онном сырбыппыт таамна бытаан баайдык үүнэр эбит, үүннэрэн былырыын таххыбыта посадка. Отонноох астарынан дьарыктанабыт өссө. Малинам былаана былырыын сүүстэн таха киилэни хомуйбутум диэм таатта. Плантация малинаны была түҥүлүгэ элбэх киһи ылан олордо сылдьар. Онно тугу олордубуппут хара моонньоҕону интириэһиргээппит хара моонньоҕому бэйэбит киэннэрэ отоннорун наһаа таммалыыр. Ону успейдаан да хомбаха хаалабыт били периодтаах манна ситтэҕин аайы Хороох тэҥҥэ иһиппэт диэн. Тэҥҥэ иһиппэт ол иһин былаана тэҥҥэ ситэр тугу сокровище диэн суордуспутум. Онтукабын былырыҥҥаттан тархатан эрэбин. Усенан бу туох үүнээйини олордор хаастаах да буоллун, эдэр да буоллун киһини туохха ответственностька, үчүгэйгэ тардыһыыга, төбөнү үчүгэйдик үлэттэр, оччоҕо былаана били ыалдьыбаккын иин диэбит курдук туохха садьаннаах көрөнү көрө диэххэ наада диэбит курдук. Дьэ мин сааһырдыым иин диэн этэр мин оҕолорум кыраллар иин кыайан көрбөппүн иин диэбэт гына аны туга хаама үчүгэйэ былаана сайын кинилэр наһаа үчүгэй толору сибэккилээтэхтэринэ настроениены көтөҕөллөр. Оччо барыта үчүгэй буолар.